Ачасен каникулӗ хаваслӑ та усӑллӑ иртет. Финанс тӗнчи шкула ҫӳрекенсем бизнес-план тума, хӑйсен ӗҫне пуҫарса яма, укҫа-тенкӗ пухма вӗренсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Шупашкарти Эткер центрта финанс пӗлӗвне парассипе ятарлӑ программа ӗҫлесе кайрӗ. Вӑл чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен пырӗ. Финанс тӗнчи шкулне ҫӳрекенсем ӑсталӑх класӗсене, интерактивлӑ сессисемпе лекцисене хутшӑнаҫҫӗ. Вӗрентекенсем хӑнӑхтарусене вӑйӑ мелӗпе ирттереҫҫӗ. Вӗренӳ ачасене ҫеҫ мар, аслисене те интереслентерчӗ. Кӑсӑклӑ вӑйӑсене хутшӑнакансене кредит та пачӗҫ. Ҫак укҫапа вӗсен ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма май пур. Хӑнӑхтарусене тӗрӗс пурнӑҫласан парӑма парса татма, преми илме те пулать. Шкул ӳсӗмӗнченех укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗсене тимлӗх уйӑрни, нухратпа тӗрӗс усӑ курма пӗлни, укҫа-тенке перекетлеме, ачасене ҫак енӗпе ҫителӗклӗ пӗлӳ пани вӗсен пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗнче финанс тытӑмне ытларах ӑнланма пулӑшӗ, палӑртрӗҫ тӗлпулӑва килнисем. Ҫак вӗрентӳ программин тӗп тӗллевӗ – ачасен финанс пӗлӗвне ӳстересси, кулленхи ыйтусене татса пама пулӑшасси, ӗмӗт-шухӑша пурнӑҫа кӗртмешкӗн ятарлӑ меслетпе паллаштарасси. Ҫамрӑк ӑрӑва укҫа-тенкӗпе кашни кун нумай тӑкакламасӑр усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Ҫак кунсенче ачасем хӑйсен бизнес-планӗсемпе паллаштарӗҫ, малашлӑхра ӑна ӗҫе кӗртӗҫ.